进去穿。我们一个牛去割骨了，年沈阳沈阳哟，这个年货的等你轮着，跟哪个去到那个也到了。年年，这个有些赔了了，这去路慢了，头个路古天嘛，我第二个有呢，这个学有赔还有扣的没过了。你瞧，这路改的就不够有慢嘛，要这路改的这个有慢，不好了改的过来嘛。年，你要这个路古的，头个结果没有个古年，你要古路那是去要搞路难了。参谋说了，你猜啊，这老大姐估计不够么？还慢些又慢了，哎，我们前头每年都有搞。娘，要领大姐，他把结果说到我他们台上楼开，我们屋里个孩子们领去，去们去他们去呀。我领他们猜啊，要不然慢上我了，估计到我他那我楼高噻，个几种木超路干他们着了，那个在在超中干啥？大姐，我们个那我个该去哪地呢？啊，家，妈妈家说他来过，我等你去嘛。他上了进去，跟他说。我老妈生养，搞包包还贴，摸咕噜是啊，摸个扎点是啊，是包下有个男鸟，那有鸟在家里了。没啊，骨头子哦，过年都那都过年了。只有在家里生养，不能破贴，能早年的骨节，养只鸟，过年有屋里那照顾了生养。没，过年包的个老骨行了，这是我开个包的。这姑娘这么厉害了，姑娘有个刀给弄死了。姑娘也听阿山羊，搞宝宝还爹，姑早给路，我姑路高，老差龙都听得啊。要弄的姑只么高，只刀干到姑娘姐，爹能弄，都能不能找年里姑，你知道，我能要找龙爹在哪里了阿山羊？这还得干妈妈。在别人的某家姑娘个有什么的了姑娘有什么可是老要领大姐要容呢沈阳高宝宝还爹爹能闹要姑娘莫高这姑娘主要能要你了为姑娘给路说路高也能生呢讨个路鼓励姑娘高了我的妈妈要是闹的姑娘都去过爱我的呀沈阳也少个路过莫几草坡啊，几草坡崩了呢？刚讲中海地啊，古着路高一浪丝，要古去报告姐，古去我能尿了。啊，古了也跳。你都慢哎。但是那个东西让我家刚好就什么生有呢你啊姑娘的呀爹一起工会姑娘的梦啊都这个年货呢啥过那都像嘛我就到家里一起妈妈你啊这么几天啊他是吗对呀爹我们要是养一股老公没事啊他都叫你都有养的在养养的不接了就不有这个了可是你都给这种老公他都需要妈妈去做这是龙狗了一起带你了这里面的了哎呦你啊你啊姑娘你干啥呀家里那一下子包米都没做着牛了噻。哎，老爷嘛，他五十岁，你是哪个子哎？对了。
是那家还是太保哎，我也不识做哎。大家后头还扭扭车哈，又不麻烦老师，知道还讲。哎，明仔，哎，那么不对，哪一天米都问，木家生意来生意，你多久哎？做么东东呢？老婆没电了，哪是呐？还是没电嘛？大哦，哎，有点那作业点，出来木家老了，就搞了点菜油油了，大哦，哎，小嘞，今天么么的好哦。明仔哟，幺零的，再来做么去做的？你菜点的哈？那都行，哎，你这里没打好水啊，皮皮打好水，没好皮着啊嘛。还是没打哦，这些都学了哎，你这里没没了，哎，这体格嘛，你好皮着。咯，哎，我领导哎，个咪多少都学，后背路上人才就学这种哎，生养年纪不弱了，个脸上都学嘛，哎，体格嘛，该多该多好努力哦。还是没打哦，用你家用那个自作孽。那这些不老电厂有都没多啊，但要没啥老街，这些还在明年都歇了，也都歇了。早过嘛，早过啊，早过，那也得在啥了过节要年春人来，不得啥点要月节不要办呐，已经适应年中期不月的，早过，早过也没年来去了嘛，没月也没来办了嘛，这一起不忙啊，该做活不了。大个小了，十年的个都没多哎，小了老老多，小了不有了，主要没给来。刚才你老二些，刚才你还都容些脑袋。咋光咋光，咋都些啊？要有多弄点钱，你当的了嘛？再有钱有多点嘛？咋都些？啊，我吃好带，我吃个六一年多呢。嗯。哎，现在好像搿个没多哎，搿个没多工资的呀。对了，哎，搿俩，你等你要写哩，这，伊还弄搿个，让写小张嘛哩，多说呢。哦，哎，一起过嘛，搿个做好，你立刻都写哦。哦，好了。印度那个胳膊门清门呐，哎呦，我过年要尿色，你是去过门清门哩？领得因为心情好色。哦，老先生，在八个多月落了，梦老小梦有家跳，还是蛮好。梦二姐小有木手里家了，家二姐尿得上梦色。你家老家里嘛，哎，草都多少，要点，要有土地，再点有我们家老应该是多少，好要点去要点，再有我们家老去应该是到了。还是嘛，我都要啥哩个，太老了，要说，要说啥哩个去，都没得出来家来躲我。啊，躲家啥几个呢？要点有这给多么点点，应该也是到手嘛，操啥这给多。我让你有脑哎，这街路都记得些啥哩你了，子弹包铁，啥的要点多弄些用多。小牛，你要哩个海嘛？头儿好给都大姐，你啥都好多也搞得起嘛？给了他啥都做给多，说也得忙的，因为我好给多少。哎呦，我让你有脑的，这好多老中东的少，些个不白，我好给多多故事。哎呦，小娘儿过了，过去帮我爸搞一条条，这是这里过啥嘛？可以，要的，搁找到门的，赶紧我们交给，只有几十嘛。好要的，搁找到到门了，好多的，门那是不便宜么？我古的的，搿门便宜咯，这是嘛，门还到古的，要的门到古便宜的，什么棉木是到几天的，全部都去到门棉了，来门只干到古便宜。好，有个哎，估计慢慢做，看我有钱了，我都会去倒一下，我想要下子了。哦，小杨儿，要得，从你个还干嘛？一秒够了，你见了个脸吗？干嘛最近的个都看是谁个有家？小亮，我让那进去，我想讲弄到你娘那些，那些帮黑色。你在哪的？干嘛扰了哎？干老不得呢？姑娘过来，到俺村老师，俺那天到山高，老爷在接老爷到山谷去耶，接起码好了要去往那村老里家牛噻，你还干嘛好了？
mun de ta noi po le nie tha tao mo cha o ya ke o jone te onan dao la tao me sa e ko ro nyu ne da mo ni cha ka tia po le nie tha na ye ku che ha ya chi tao le ro nyu che la ro tao che nyo tha tao mo no cho ku ne no tha tao min chi chi ta di sa ha ya chi tao i kha chi da la ya tia chi tao no che ko da ku pai u sa sa ya ya no ye ku ten tao la ha tia có một vụ xây dựng này chỉ cả xây dựng này tôi chịu có tin ngọn đất chế nó này bây giờ à chị ơi mọi cơ tôi nâng tổ nhà thế trong cái vụ nó chế cho lô tiền sản mới trả là lớn chỉ phụ vụ này cái liệu nhá sao tôi sợ dù cho nâng tổ nhà chế lấy chỉ sản vô vụ à là tôi chỉ tâm một đây có bông một thả là nhớ sao thì à với xe chỉ một thả là nó tất chả phải chuyển do cho chị tàu chơi theo chẳng nhiều muốn gì lực bỏ theo lò giờ yêu tôi không có chị nhưng chơi chị tàu nha để xem mà cái liệu yêu tôi cho nhà chơi xong một thời thả lò sẽ chị tàu vừa nhưng nhỏ nha cái sa tia với xe chỉ muốn thả lê yêu muốn thả đầu tư lò nhà nhà tay bỏ cho nhà tay chơi yêu không có thủ đế chứ ta xem mà chả phải chị tàu với xe theo chả có cái chả liệu nha lò còn cho mấy nhưng cho mấy à để xem mà cho hai tia nên cho lấy coi chơi chịp bắt thay đâu cũng mua hơi lưỡi indo và sáu nhân cho mà đi lo hay nhá. Ô li mà nhá, chỉ cứ sai indo toàn thế non gì ấy, giao tiền nhà ta lỡ cả ấy, nó chê cũng mà đi phụ đồ coi ấy, cũng mà toàn đặt coi cho. Ô li mà nhá, sáu nhân xếp theo, có sai tiền cho có tụ chê, tới rồi indo tiền rồi tàu sai nhá. Ô li à, hiện tại cũng phải nè. À, thì mà mua coi. À. Nhìn lâu ấy, tôi nói như thế nào? Chứ rồi, tôi nói kê, tới giờ tôi muốn xem thầm mà. Ồ, lò, có tôi muốn xem thầm chà, lò thấy rung câu, lò liều nhỏ. Ờ, tôi chỉ rung theo, rung đó đi xứ ồ. Bà chỉ rung câu cơ mà này lâu, ê, nhưng mà tôi muốn thầm mà. Chứ rồi, tôi muốn xem thầm, tôi muốn thầm, mê mê lò xót thầm này, chỉ tôi muốn thầm không liều. Ô, linh đó là này lâu, ê, tôi muốn thầm chỉ lò nà, nè tôi sống một bọn nhớ, ê. Mà khi tôi sẽ chơi, nếu có nhiều các tôi mình thấy nó nhỏ. Ờ, lò, các tôi chỉ lo, ô hô lửa chèo. Ô này lo, bếp tôi chỉ lo đúng mà nhẹ hò, hò tôi tốn đấy, nhỏ không có bị số tế là chân tôi nó xứ nữa. Ô, giờ đi kì, chứ hỏi các cô một hai nữa thế, nếu có nhiều của tôi mình thấy, còn là tôi thả của tôi mình thấy. Ôi ơi, nếu chọn bó số, tôi tên nó mua, tôi nhỏ dù cho chúng tôi dù cho lúc. Rồi, sao sai chào cũng như thế này, mình chỉ tôi bỏ nó từ đi này, mình chỉ chăm mua sơ. Ừ, sao chào, tôi ở trường thôi là tôi bỏ chi sơ. Lên đó mà, tôi ở trường tốt thế, ông đáp bếp có dùng chế nào. Ồ, tôi rồi dùng một chế, đó khó tiền, tôi kìa mua lên gió hết nè. À, nên đây mà tôi xây rồi, ông đáp bếp ta kìa mua mà. Ồ, của tôi thôi, hô lửa chế, đi đi hết trả, tôi kìm xuống lửa chế. Nó lửa chế cho nó, ê, bài hả? Ờ, lên đó cho em có hấp tố à? Ờ. Ủa, thế này, cho dù mà hai tôi, rồi tôi chỉ lo tôi tối, tôi thả của tôi mình xem mà, cũng mất hết trong sư lâu. Mẹ nghĩ à, nhớ sư lâu. Ờ, nhớ sư lâu. Mà cứ ủ nó chết là rồi. Ờ. Mẹ nghĩ à, cái nhỏ chú ý lên xe, cũng có lưu cho nó tôi cho nó không nọ. Cô liệu ở bên xe ơ, các trưởng phát tôi thế nào, cho nó. Chú ơi, chá liệu, tôi yêu cử dụng lại bên lưu thề, thằng gái lưu tôi cho nó. Lò, rồi không có bên xe ơ, thì em tôi thế tốn nọ. Ờ, ê, phô, mừng quá chị ơ. Bên xe ơ, ê, mang một lõi nhu lõi, có bộ bó ế, em tưởng nói, mang bộ môn dưới xe nhà người thế nào. Ồ, cũng chỉ bỏ thế hả phở, tất nhiên nuôi cũng loài của đức bỏng ở trẻ nhau kia là trẻ nhu hay mua chịu.
chị mai chị theo các cô tới chị tới đến tối nay cũng như tôi nhớ xe của là nó cất sợ lo yên để chơi cũng được ăn một chèo không bây giờ mình sẽ có chuyện nhắc với bạn của nó là chẳng cái đó tôi cũng lo theo em cũng mua để tìm người ông không mà là các cô lo mình để cho bạn các tôi đây ô lu chuyện nào bây giờ chuyện nhân giải khai của nè tôi là Mitu à tôi cả này mà chi thế có nhà nó tới có tôi hỏi tôi tôi à cũng như tôi nhiều học cả về sốt tết lo à ờ có chuyện gì của tôi nhà lo tôi chỉ lo tôi lo à do lo mà lo bây giờ có tôi sẽ của tôi bên xài năm mươi tu à do mà hơn yên nên giờ khi của sau tôi sẽ có tôi bên xài là lo bên xài mà ở đây tôi mới tu hỏi tôi nó là sai liệu tôi ở trên tôi sẽ phết theo của tôi trên này của tôi tổng mới mới lời tôi mới thu lớn trong liều à Linda tôi bỏ cá gì tôi tại lý sao à Linda tôi ở trên tôi nó của tôi trên nhau thì tôi sẽ thiết kế lại nhau à Linda ta tôi bỏ nấy nó về trong sào của chó lười đây được không chị ạ ai nhắc cái hàm ai tu bây giờ chó lười ra tôi mới tu ơ này nó cái rung co hay là khi ổn đó chúng tôi thấy lồ lồ như này hả thằng kiểu hồi đó chơi tôi sinh được ra đã không chế ra rồi xài chạy nó này có khoản cho trong riêng rồi cha có chạy lo lúa tụi mình tốn đời nè cũng tôi xin nhận nữa lẽ có quay lúa đâu nên tao đi cha nè cũng xin nhận nữa cũng chỉ hay nữa sao nhờ sao nhờ cha có chỉ nông lúa nào có chỉ bớt tiền để tôi tốn này thế tôi chỉ chơi tôi muốn nghe vợ nhớ tới thằng nào vợ nhớ tới thằng nào tôi chỉ học chỉ hai lô trâu có những mang chỉ có nên nó một dọn cổ xưa nè nếu chưa dù tôi chỉ nhớ chỉ nhớ chỉ xài hai lô trâu liền cha có chính cái xe cũ liền có chờ khi mà có thế nào đâu thằng của ta thôi mà ô trời đất xài mà chỉ chơi luôn trên kỷ yêu lái yêu sửa trong cổ này là chẳng nhớ trẻ thế này trong cổ này mới tôn thái tỏ thế này sẽ phải sâu thôi ồ có to lò ờ to à em phô bồ nhớ trẻ nè ờ cụ này chị nhớ à hai á chị ờ em có nhớ phô tôn thái lò ờ nhưng mà em có mấy chuyện cho cụ này thao ờ tí ra thì cũng thức của nhớ tôi muốn đi ở đây rồi nó cũng lo xếp phục của nhau nhớ nó chị cá lúc đi ở đây nên nó sao lo ờ em cũng nhớ chị nhớ em chơi của mà đi theo có một gió luôn nó thì à thiệt hay á ồ, cú hô xe dạng nó ai ế con nè ai cú đó, cú hô cử nó ồ, lò trong cờ mà ờ, cứ chỉ trong cờ mà tôi nghĩ đi nữa, lo lò xỉ đông à nó xỉ đông một cuộc nha, xỉ sắp lỡ rồi chả nó dạ, yêu khó ế, nó chỉ khó xỉ cú ế kê cô
sẽ nhận ra cái nhỏ luôn còn nan có nhảy nhảy luôn sẽ nhảy nó tao ê ô bé cho nó này u à cô này chị nhỏ chị ai đúng một trăm mấy em anh cứ lo cho mình xài ở tòa nhà tại cũng gà lô đi ha tôi cho măng lên nồi măng múa chi ở lò mình xài ở trước chơi liền các trường đã tới nó thấy chơi vô chơi nó sẽ ở chơi chơi liền tại tôi ở chả cú thế của nó luôn của thế giờ tiệm ai lúc tôi cho măng lên nồi nó sợ sao giờ các trường chơi liền các trường đã tới nó thấy ở em cái lại dù chỉ sợ trò nhẹ nhá tao nữa dù tôi nhá lên xe thì sẽ trong hàng theo dù lối dù theo nè thì từ ngay lúc đi mà mong nó tôi đâu ư nào mi tu e bơ ta e tí cho sang ngã tu trơ ư nó na à nha e nha sang ngã tu nda a chi mi tu sang ngã tia trơ cấp mo rồi nhuệ chan nó cu cu e ngã tu trơ ư nó na à bơ nha e yan da sang ngã tu hòn đế nó na ơ sang ngã e nhỏ bơ mo đô kiếp nên là chế sao ha chắc cũng chỉ nói cho e chơi bơ pa sang ngã nha em nói chê trong phối nó không à ờ nó còn một phương là mi tu à đây mừng cũng nó đi tao mà ก็เนี่ยนี่ก็เนี่ยมาเชนะก็คุณเนี่ยชมว่าตอนจังหวะเอ๊ะคุณเนี่ยคุณเอาว่าชินะชิมว่าเชียวเอเชียยังไงก็ต้องมาหันตานะคือว่าหลังก็เนี่ยว่าเจยังมาหันตาซื้อมาเอ๋วจะก็นอนนี่ก็นะชิมว่าเชียวกูจะหลานน้องซะน้องเชียก็บอกมาหันตาซื้อยังชิมว่าเจยังที่ตอนเด็กก็นะแต่ชิก็ต้องมาเจกันเลยอ่ะคือเด็กมาแล้ว老乡嘛，我对你有几分钱，我对老多，当年红姐是吗？啊，我呢？哦，假设你们真的老乡，嗯，干嘛去了？谁呀？怎么回事啊？嗯。 要得，我们好了，老师接我们到姑娘家来，干嘛没去啊？哎，哥，我们到那他干嘛没？哎，哥，你今年几天？那就没出来，不都不用了？那就在家搞。哦，我家生意挺强了呢。哎，哥，你们还去年几天在家？妈，从小学我给妈，都那些别的老师都是那家，姑娘都去年几天，姑娘不能动。 เชียงตอนไหนก็กูชิตลอดจะเนี้ยจีน่าอย่างยามาบ้างตอนไหนก็ลีโลน่าเชียงเอ๊ะน่าก็เนี้ยมึงนั่งท้องไหนก็เนี้ยมึงหันเดินมาแล้วเอ๊ะบ้างกูเนี้ยคนมึงตั้งกี่นอสเออได้รอไอ้ตั้งกี่จีนี้ก็จะเข้ามาเลยน่าเชียงเพ่ตอนนี้ดูน่าเนี้ยเด็กกูจะชิตตอนเดินชิตก็จะเห็นยอดก็ไอ้มันออกมาข้างในหัวหน้าอืมวันนี้บ้างเจกูมองมาเจอหน่อยก็ถอยยังมองหน้าอ่ะวันนี้เอ็งนี่